Boss Mark! How are you, Boss Mark? Mabigat yung pulaw. Sabi nila di daw nakagat yung fish. Wala kasi ako kanina eh. Uy, pre, malakas to. Parodi, mas malaki pa sa akin to. Pre, malakas. Uy, sabor. Uy, paro. Marco, kunin mo tong nasa ulo ko. Itong ilaw. Kunin mo tong ilaw sa ulo ko. Natakot yung fish eh. Ayan o, laki mo. Okay, yun natin. Kobya. Kobya ka. Kobya. Kobya. Oh. Yan. Pulang-pula. Pulang-pula. Lapo-lapo. Shit. Laban. Tabi. Brother, excuse. Go. 150 grams. Come on. Kobya. Boss Mark. Boss Mark. Hayop. King Dooley.